Nii, head vaatajad, kätte on jõudmas juba siis kolmas, ootajan juba kolmas läbirääkimise suvekool sellel suvel. Oota nüüd korraks. Sel korral siis Harjumaal Viimsi gümnaasiumis. Olete oodatud augusti alguses. Siin video all näete täpselt kogu registreerimise infot. Ühesõnaga, olete südamest teretulnud läbirääkimiste suvekooli Viimsi gümnaasiumis. Mis toimub tasuta, tänu kõik, tänu haridusseadusministeeriumile. Ja Jaan, kuulen teid, mis see? Ma tahtsin seda öelda, et tulge kõik läbirääkimiste suvekooli. Kui sa ise lähed nüüd siis? Mina. Ma lähen Tartusse loomulikult. Loogiline. Olgu, reedel näeme. Aitäh, Jaan.